Te parau o te tahatai nō Taʻahia Manu, ʻua ʻite pauroa tātou tei hea roa teie nei vāhi, tei Moʻorea ia, i Pihaʻi na tōna vairaʻa. Tē faʻanaho ra te faʻatereraʻa o Moʻorea i te tāʻatiraʻa hiʻopoʻa moana parauhia CréOcéan i te tahi hiʻopoʻaraʻa nō te parau o te pauraʻa o taua tuhaʻa tahatai ra. E au ra ē, mai te matahiti 55 ra, 60 i niʻa i te hānere o te pae tahatai i pauhia i te miti. E aha te ʻōpuaraʻa e ravehia, pāhonoraʻa Hereiti Arapari, rave ʻohipa teie nō te ʻoire nō Moʻorea Maiʻao, uiuirohia atu na e Noa Urarurua. Hōʻē ia paturaʻa, paturaʻa ʻōfaʻi, paturaʻa tīmā, e tuʻuhia i roto i te miti, e nā terā paturaʻa e haʻamau i terā one, tītau e haere e atiʻi te one e tuʻuhia mai i niʻa nei, e nā terā paturaʻa tīmā e haʻamau i te one, ʻia ʻore te one e haere.